Қалайсыздар достар, сіздермен бірге мен Нұрашын де достар. Бүгін бізде реакция видеосы болмақ. Реакция, в общем, біраз болды шықпағалы, сондықтан лайктарыңды басып отырыңдар достар. Бүгін бізде, в общем, тағы да алдындағындай видео болады. Короче, самые везучие люди сняты на камеру деп тұр бізде, яғни айтқанда бізде қазақша. Видеоның демеушісі Бригсбет компаниясы Нұрбір промокоды арқылы 260 мың теңге бонус береді. Сілтемесі төменде. Жолы болғыш адамдар, яғни камераға түсіп қалған кездері, яғни қазір осыдан көретін боламыз. Ал сендер лайктарыңды басып отырыңдар. Ал кеттік, ал бастық бізде. Дауысын жай қояйын. Так, опа, ема, ана самолет соғыс қылажда, достар жаңа, ана ұшып үлгерді қайта. Так, бізде қыста қармен зырғанап келе жатыр, оп. Ай, бөй, база жоқ достар, аңғырандар. Бітті да, басымен аңғыра аударып барып, қайттан аяқпен түріп кетті. Жол болып кетті, айтпыз ана баспен қалғанда, может, басы... ауырып қалады. Так, ну не бізде, бір үлкен кісі. Он еще не знает, что очень вовремя закончил с уборкой на том участке. Ема! База жоқ, достар. Так. Ну бізде, ема, ана зырған апатқан қарандар. Ема, база жоқ достар. Анау, тауға шығатын альпинистерді негізі осындай оқиғалар көп болады. Он настолько верил в свою удачу, что даже не смотрел на поле. Ну, типті, қарама, и гол көте ма, е. База жоқ достар, өйсіп гол салып көргенсіндер ма, өйсіп воротаның линиясы мен бүйтіп улауы жақтан тебесіндер да, и салдыңдар. Кімде сондай оқиға болды, лайк басып, комментар жазып кетіндер. Ну, бүйтіп аумен қысып алды ма? База жоқ. Ну, ондай қатты не момент емес қой, бүйтіп аумен қысып алды, случайно қыстырылып қалған нәрсе. Мен ойымша ондай қатты бүйтіп шулайтын, но дейтін нәрсе емес. Бізде ағаш кесті, дәу ағаш, ем. Опа. Ем. Апасына, апасына. Оңға жылжымағанда басына дүрс еткізіп қалып, басын жаратын да ағаш. Так, бізде бір ағаш түсті. Ай, бұй. Ана қара машинадағы адамға повезло. Қарана достар, өт бүлгерді қоқ қарсындаш. Ема, анау үлгірмегенде анау машинасын анау да құрдатылады. Так бізде, оппа, ема, база жоқ. База жоқ. Передайте ему, что мы сейчас сидим с такими же лицами. Так бізде тағы да қыста шаңғы мен зырғынап келе жатыр. И айналып, екі аяқпен тұрып. Ну, вроде... Ну, вроде негіз айналады. Жеріміз бітті, или айналмаймын, просто сегірема. Ну, әргім әртүрлі. Так, акулалардың арасында бізде жүр, налар. Не сейт. Ану түсте батыр, емі аяғын тартып үлгерді. Ставь лайк, если сейчас тоже инстинктивно поджал ноги. База жоқ. Налар, видеоға түсіріп жүр екен ғой достар, наңғара. Судағы операторлар ғой, ема, база жоқ достар. Топ, топ. Достар, сендерге бір факт айтып кетейін ба? Акуланың жаңағы мұрны жағын бүйтіп, үйкелесендер, саңғары үйке атқанда, акула бүйтіп, ұйықтап қалады ма, сондай бір несі бар, бүйтіп, төбеге қарап қалады да, ұйықтап қала ма, сондай бар. И жаңа, ана адам, істеді? Так. Если бы она еще и вернулась в полете, это был бы флип челлендж столетия. Ева, база жоқ достар. Ёлкин лақтырды жерге, анау пук түсіп қалды. Қадалып қалды. Айбей. Мынау дейтін 1% қой, анау бас тақырып осы тайып қалу керек қой, багаж. Так, бізде анау... Енді Найки лақтырады да, екі тұрып қалды, иә. Ну, ондай нәрсе ғой, стенаға қарап. Дзю қылып лақтырсаң анау барып зырғанап стенамен тұрып қала салады ғой. Лимон ешке тұрып қалды. Айбай, тиген жоқ, е? Тиген жоқ қой зато, е? Наңғарында достар, ема, повезло наған. Анау тигенде, ема, жаман ауыр, бүші суға батып ауырады.
Так, ну бізде. Штурман в этот момент, наверное, сидел с таким лицом. Ема, аңғар, аңғар, достар. Конгы жарыс қынау. Двое из этой команды могли навсегда забыть об услугах парикмахера. О! База жоқ. О! Ана, ана, тиген, тиді бірген, ана, бірақ, тиді. О, вовремя басын, егіп қалып. Ардыр бит, лақтыр та бит. Ема, база жоқ, қалай тұрқ қолды. Топ, топ, топ. Ай, бұйын, алмен саламатты салат демеш. Ема, чуй-чуй тұқылды. Сон, тұрсы батып, жұстар, қарындар. Лақтырды, ай, ай, ай. Спросишь, что тут особенного? Это. Еще она салып тұстады ма? Е, салды, жұстар, ақыры. Көп, ембектеніп, нәтижесінде шығарды. Ема. На доп тесе жаман ауратын еді. Рефлекс заставил ее сначала уклониться влево. Бесетір баклашкын алды. Бүйтіп аяғына тұрғызды. Янау кольцо салып сейді. Ия. Ну, вроде ондай қатты қиын нәрсе емес, достар. Но істеуге болады негізі. Бесетірді бүйтіп аяғымен тұрғызу дейтін ол оңай нәрсе. Ема, ема, ауна білгерді, достар. Ауна мағана, ауған қадалып қолатын еді. Так, баскетбол тағы лақтырып жатыр бізде. И... Ой, ондай случайлар көп болды вроде бізде мектепте бұрында. Так, бильярд. Ситуация может и безвыходная, но не для этого визончика. Ну, он синятыр. Он поступает проще. Валда жық. Но орда берер кузема. Ема, база жоқ. Бір удармен қан шарктерді бит. Тоғы шарктерді ма? Или ал шарктерді бәрін сал жүрді о. Так, шапқылақтарда оп деп кейліп қолды. После этих кадров ты долго не будешь ощущать. Так, но бізде үйдің төбесінде камера. Ема. Но не? Не кіріп кетті. Мә, жолы оқып кетті шынымен, достар. Если живешь рядом с горами, женщине нереально повезло, что этот камень не задержался в пути на секунду другую. Тас, тас келген, достар. Таудан тас келген. Гольф собирал бы в тысячу раз больше зрителей, если бы... Иманов, қалай орып атырмын түбеге? Фук. Орда и на түсірді ма? Хорошо, балдар жақ, достар. За рулем, түсірді, түсірді, ақыры. Фуры, вечно застревающие под мостами. Ема, какой ты. Бір сантиметр қаған ол, достар, нағарындаш. Ема, ну қалай дағанса кеп, анаған. Соқпай тоқтаған. Е, нау не, бізде қат ба? Ема, ашын ақшы толды. Ажа? Ая, ақшы толды, қалдасын салды. Как реально заработать хороший водоотталкивающий костюм? Вертолет қалай ұшып жатыр ол, бүйтіп жүрмейді ол, орнынан бүйтіп шығатын емес пе, достар, не болып қалай ұшып кетті. Ема, қаш! Йо-майо, не қылып отыр мынау бүйтіп? Апасын отыр ғой. Эти кадры помогут тебе понять две вещи. Что такое настоящий эмоциональный аттракцион? И почему стоит покупать одежду с карманами на замке? Так, аттракционда AirPods түсіп кетті ма? AirPods түсіп кеткен. И ол... Құламады ма, короче, сонда бір нәрсе болды. Ма бізде мини-гольф ойнап отыр, и... Орды, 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 сердека шетпен тиді. Былайынан тағы тейді, и баратта. Йо-майо. Крема? Ема! Қалай! Так, мынау не істеп отыр, жоқ, айналып базы жоқ. Мощный ресурсалды жасап кетті, бірақ. Не істеп жүр мынау? А, типа доптар лақтырып отыр, содан қашып қалу керек қой, а? Анау бұрында орта аспект дейтін ойын бар, достар, білесіңдер ма? Зимних видов спорта быть немного внимательней.
Айбай, оно басына атып кетей ма, оно басына сөз жатат. Аңырлы асында. Нау, кішкене ти... Ауын ашпағанда тиіп қалу мүмкін, достар, нау... шаңғы дейтін, нау, ұзоң ғой, нау негізі. Бір метр ма, одан көп па, даш. Мә, бір аяқ үш көт, бір аяқ бен түсті ма. Сулақтарда ей мұсыра түседі. База жоқ, база жоқ. Ну, вроде, ондай қатты таңғалатын дәрсе емес. Лақтарда... Ема, база жоқ. Достар, енді осымен осы видеомызды аяқтаймыз. Осындай реакция видеосы болды. Короче, сіздерге ұнаса лайктарын басып кетіндер. Тағы да қандай видеоға реакция жасайын. Мысалға, көп қой, мысалға... тағы күлкілі моменттер бар, немесе тағы да осындай видеолар көп, қорқынышты видеолар бар, достар, қандай видеоға реакция жасайын, сол комментарға жазып кетіңдер, сендерім болған мен ұрас, ал давайте сау болыңдар.